National People's Party Asongjapo Conrad Sangma Puthot Meghalaya a Chief Minister Chipaman Ponsi Kedamtang Thereponi Phai Troxiani Semi Kedeng Pon Lapen Halapun Nagaland along Ria Long Sitami National Democratic Progressive Alliance Asongjapo Nephew Rio Puthot Chipahai Pontusi Pong Po Aparman Chief Minister Asimi Kedeng Pon Labang so Semi Kedeng Pon Ajai Megalong India Prime Minister Narendra Modi Lapen Home Minister Amit Shah Sitami Chitong Dun Rinti Ningkan po Meghalaya long ria long Mesen pen kechari kechalon ponji aphan pura Chief Minister pen danglok akimi ke jong pon a Cabinet Ministers atum do an aphan setami semi padeng ponlo lason si Preston Tiensong lapen snyo bhalang dhar atum setami Deputy Chief Minister asemi deng ponlo laso long Alexander Lalu Hek Po Lindo Chairman Sheila lapen Sakliar Wari atum setami Ministers asemi deng ponlo Lapusong si National People's Party pen MLA Bang Troxy, UDP pen MLA Bang Hini, BJP la pen HSPDP Asong pen MLA Inudut atum sitame, Raj Bhavan along Meghalaya Governor Phagu Chauhan Athengno, Sangma Cabinet Members Asime Kedeng Padoponlo. Isi kemang hudame me alama bangke lapuhenlo. Bharatiya Janata Party hin pen National People's Party aphanke kipang limnai government lopusi hokponlo. Puvoy Pisitami BJP henlo NPP aphan election ki jutlote pajir pora pet pen government kising ponji alamdon kipali paprangnai asonglo Marcus and Marak Rakam e Sangma Aparen Lindo Komingon Yambon lapen ET Mondolatum henlo NPP asong pen Cabinet Minister anghoy chepalong donatumlo National People's Party lapen Aris angho tumpen pangrumpet pen MLA bang plikebra pho ando lasong bong pen inkora trok MLA ke NPP asong pen lo BJP pen bang hini la pen kapre ga son pen pangrumpet si plikebra pho a MLA an pling pon lo halapun Nagaland along ria long setami nephew Rio Puthot Phong Pho Chardun Ron pen Nagaland Chief Minister Chepaman Ponthusi kedamtang Thereponi Phai Troxiani semi ding ponthulo Labangso semeki deng ajai megalong India Prime Minister Narendra Modi lapen Home Minister Amit Shah sitami chitong dun rinti Nephew Rio a cabinet along MLA bangkep aphan chiponlo laso long soarlo to maphan sitami Nagaland along ria long ke chengsi cabinet ang hoi sitami kepek padoponlo Cabinet Minister Salhau Tauno Kruse G Kaito Aye Jacob Zimoni KG Kenye P Pawang Konyak Metsubo Zamir, Temzem Imna Along, CL Zone Lapen P, Bashang Mongba, Chang Atum Sitami, Nagaland Governor, La Ganesh Han Athingnosi, Semi Kedeng Pon Paduponlo. Nephew Rao Puthot Phong Pho, Chardun Ron Pen Chief Minister Chepaman Pon Pen, Phurkimo Long Sitami, Amen Chitok Tekanglo. Alang Lihan Lo, Chief Minister Anghoy, Kikhi Ajer Kiding Naya Bangpulo. Nagaland along Nationalist Democratic Progressive Party mate NDPP lapen Bharatiya Janata Party mate BJP chilang pet pen thongke prakithom Nagaland Legislative Assembly ang hoi chepalong ponsi government chising ponlong lo National Desk Report Karbianglong Live